From this to this. Ay! Tara, samahan ninyo kami. Pupunta kami ngayon sa Sea of Clouds. Oo, sa Sea of Clouds. So, yadi na ngani kami yana ha Borongan City. Nakadatong na gihap kami. Pasado alas 6 kami nakagikan. Han mga diri pa nakakaaram kon tipakain ini, yada hira Sea of Clouds signboard. Andito ngani hira ha labang nga tulay, tipakadto may dulong. Sinulod na ngani kami tipakadto ha Sea of Clouds. Kay waray ko kinikita ha FB nga nag-vlog nga pagsulod han aragian tipakadto ha Sea of Clouds. Oo, kay wara ngani bisan usa. Didi talaga kay nilapos kami didi. May-ada nira signboard ngani didi. Kon tipakain ka yada ha, kitaa niyo, bangin ka magdiretso. Ay! Upod ko ngani hi Lola, pero hiya ako it nagbibidyo didi. Nagda-drive habang nagbibidyo, kapot ha cellphone. So, yadi na ngani, nakikita na niyo in kamaarom-arom. Yadi na, nakadatong na kami ha Sea of Clouds. Uy! Abutan na ngani kami didi hin adlaw, ambot lain kon may-ada pa makita nga clouds. So, yana, pinakapot ko kan Lola an video. Para hiya an mag-video han amon tipakadto, an pagsulod namon didi ha Sea of Clouds. Hin sinayawan pa didi ni Lola. Sige, Lola, sayawi la dida, oy! Yadi na ngani kami, masulod na ni Lola, yana pinakapot han cellphone para hiya an mag-video. Kon san-o niyo sumulod didi, mahatagan anay kamo hin entrance. O, di ba? Shout out kanda kuya didi nga nagbabantay. Makikita talaga niyo nga maupay talaga didi, hin kaso la nga hingadlawi naman ini nga amon pagkadi. Yadi ngani hi Apo, anak upod, pinalit anay kami hin cup noodles para naman la tamtiyan mapasuan. O, di ba? Talaga nga naman, uy! Maupay talaga pagkakadi, pagdamo kamo nga magsarangkay kay ma-enjoy niyo it view. Pero diri talaga ak maaram kon may-ada pa ba didi mga clouds nga amon kikitaon kay hingadlawi naman ini an pagkadi. O, di ba? Napakaganda! Talaga nga naman. Kaso nga lang, hindi namin naabutan yung mga clouds dito. Pero kitang-kita nyo yung view dito, di ba? Tara, samahan ninyo, lapit pa tayo para makita nyo yung kagandahan dito. O, di ba? Kitang-kita nyo, nasa likod ko. Parang gusto kong lumipad na lang papunta sa langit. Charot! So, yun na nga, guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.